Sí, tú, hola, ven. ¿Buscas más espacio para almacenar tus alimentos? Sígueme por acá. Permíteme, te ofrezco el congelador de una excelente casa como lo es Mave. Son 145 litros de capacidad, totalmente pros, y lo mejor es que es dual. Puedes congelar o refrigerar de acuerdo a tus necesidades. Recuerda que también es fácil de hacer una excelente limpieza y la garantía, ni se diga, 3 años en el compresor, o sea, el corazón del producto, y 1 año en los demás componentes. Puedes adquirirlo en nuestras tiendas de la carrera 13 o en nuestra página web www.electroferiadela13.com. Te esperamos.